Sanan tur, bonochi, bonochi. Felis anochi na tur esnan ku ta sigui nos tur dia riba e página Entrevista ku. Wèlkòm serka nos aki na Hulanda i tambe un felis merdia pa esnan aya na Kòrsou. Bon tardi pa esnan aya na Kòrsou. Awor aki ke ora di seis minüt pasá di tres na Kòrsou i seis minüt pasá di nuebe aki na Hulanda. Danki di sigui nos. Nos ta bai di un programa sumamente interesante pa bo awe. I nos ta bisa bo, djaweps ta bira dia di Partido Komun. Nos ta yega no areglo ku Partido Komun ku tur djaweps nos ta bai tin un invitado di nan. Kaminda ta bin splika kon nan ta mira e situashon aktual, kon nan ta mira e kambionan mester ta pa Kòrsou i riba diferente aspekto. I awe huntu ku nos, nos lo bai kòmbersá ku un hòmber ku ami tin masha masha hopi rèspèt mes p'e den e ramo di hustisia, pero tambe, manera mi ta bisa semper ora mi introdusí Cheyenne, e gai ku konosé kaya bon. Mi ta kere esei ta tipifiká ora bo papia di Cheyenne Gonzalez, no solamente pasobra e ta kantante, pero den su trabou komo polis, ami a eksperensi'é na numeroso okashon kon e ta atendé riba kaya, esaki ora tin ku bai man duru, Esaki ora tin ku hala tras, hiba un kòmbersashon, anto laga e desaroyo sigui. Cheyenne, wèlkòm serka nos, bon bini riba e página Entrevista ku. Sí, un bonochi pa bosan, Javier, abo, Natalie, anto tambe tur esnan ku ta mira nos, anto un bon tardi pa esnan na Kòrsou i e área di aki bandanan ku tambe ta sigui bo. So, mi kono rònt mundu ta ta sigui entrevista aki, tur kaminda ku tin un yu di Kòrsou, un hulandes, nan ta sigui bo. Sigur, sigur. Sigur, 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 sigur. Laga mi bisa, primer bia bo ta di, bo ta sega nos riba e pagina. E sistema ta fácil o traha kuné? Hopi fácil, sí, hopi fácil. Úniko kos, mi a subi riba un otro un link. Ok. Anto, mesora ku mi a ripará ku bo a manda e otro e link mes pa mi, mi a subi el, el a bai masha lihe, sí. Masha lihe, ok, hopi great, hopi great, sigur, sigur. Laga mi kuminsá primeramente, paso mi ta kere tur hende sa ken ta Cheyenne, tur hende konosé bo tantu komo polis komo artista, Como politico tambe, bo bo cara ya ta conoci, pero loke mi ke sa di Cheyenne ta con bini Cheyenne ta den Partido Comun, con bin e e joint venture aki? Si, bo sa Javier, cu bo permit mi ke djis introduci mi mes lie lie to, Si. por si acaso tin esunnan cu no conoce mi of por ta a sigui mi djacerca y sa ken mi ta. Mi ta pasa lie lie, ta un carera largo den den husticia di 34 aña. Mi sali skol, join kuerpo polisial mesora, anto mi no a traha un otro kaminda ku no ta den polis. Wow. Men di loke mi konosé ta polis, hustisia, e áreanan di hustisia, e islanan ku mi a traha na 87, m'a drenta kuerpo polisial, 88, mi por bisa mi karera prinsipal m'a hasi den kaya. Komo handhaving. Loke ta handhaving ta órden públiko. Ke mende loke ami a hou mi mes bezig kuné semper mi bida 34 aña largu bo por bisa, te ainda mi ta chepen den e parti di di órden públiko. Ta esei mi a hasi. Ke men despues na 88 mi a bai raspa. Sí. Despues di raspa, tur hende sa raspa ta esunnan ku ta Señor, buska wak òrdu den wak durati nan, Aha, wak sí. durati nan. Bo tin un device mas sende por ta rondó di bo, sa bisa mi tin un echo. Sí, mi tambe ta sinti un echo, pero mi no tin un device. Ami tampoko no tin nada Na otro. mi, wa mi tin mi telefon, si mi por pag'é, na mi pag'é wak Ok. ku nos ta pèrdè e echo ei. Bo sa laga nos sa si e echo a bai, paso ami mes no ta skuchando e echo, mi ta skuchando juist clear clear. Awor si? Just nami un señal. Ainda ta echo. Ainda ta echo? Si, mi tambe, so mi ta te. Ora un rato, nami saka bo for mi tin kaba den bek mesora. Laga nos prueba drecha e sonido prome. Shana, boso ta tende ami bon? Laga mi sa si boso ta tende ami bon. Anto, ora mi hay un señal dje esey, mi tin ka Cheyenne tambe mesora aden. Laga mi wak un rato asina aki. Si, ok, si ami ta sali bon. Ok, laga nos wak awor. Cheyenne, Aha, laga mi nos dei. wak kiko nan ta bisa. Ok, Shona, laga No nos sa sin si dei. Cheyenne tin echo ainda. Nami un señal di bosnan. Mi ta bezig ta wak e monitor plus tambe camera awor aki. Pa mi wak unda mi ta haña e señal mas Nan mi promé. wak mi Awor sí, te nan ta bisa mi mi. papia tiki. Nan ta bisa mi awor sí. Nan mi wak bon Javier, ta bon, perfect, ok. Sí, ta sona bon así? Awor nan bisa mi abo mes ta zuiver, tantu mi ta mabruga un tiki aki shonan. Ken bo san ke men ta bon? Ami ta bon of Cheyenne ta bon? Di Of mes bo ta ora nos kere puntra Javier, bo ta mi sa ke earpiece wak bo ta ta bai otro. Put bele wak, put bele wak, si. Si, bo ta ei? Si, mi ta ei. Mi ta ei. Nos ban wak ki nan ta bisa nos. Ok. E ta, e ta Um, no, bo tin guarda, pasobra ora bo lesa reaccion, ta despues di algun secondo cu nos a combersa caba reaccion a bin, so tin un delay. Ke men di, ok, mi tin mira kinan tur dos, e ta bon. Awor Puki ta bisa kinan Chayanne ta echo hopi. Awor nos no sa si ta despues di ke el a saka e earpiece. Tur dos ta bon, Nalda ta bisa kinan. Segun mi, boso tin ku wak e internet di Kòrsou i Nalda te na te na Hengelo patras ayá ta bisa nos ke ta bon. Benti boso tin ku wak e internet na Kòrsou. Ai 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 ai, ma bisa nos no ta kòmbersa otro topikonan pero nan a bende nos kos, esei ta pasando. Sí, sí, sí. Um, Sí, Gino, Mercelina, nos tur dos tin delay. Sowieso loke boso no tende ta un delay. Ora ku nos papia, despues di algun sekondo boso lo tende. No, Cheyenne, bo sa ke nos ta hasi? Ba for di Belén kompletamente, nos ta subi kompletamente di nobo. Kami ba kompleto abo, subi bek di nobo, enton nos ta bai hasi el asina e ora ei. Na mi mas saka Cheyenne afó. Nos ta pendiente ora pa nos por haña nos invitado di awe bek ku ta Gregory Cheyenne Gonzalez. Kende ta miembro di Partido Komun. E tabata splikando awor su trayektoria, 34 aña den polis. Ne mes ta bisa e no konosé nada otro paso el a sali skol i bai polis mesora. El a kuminsá konta kaminda ku el a yega te na e tim di raspa e tempu ei. Laga nos wak. Ok. Sí. Chayante, bo ta ei bek. Laga nos tene un rato asina aki. Purinchito ta bisa Gregory bonochi. Bo ta skucha mi, Chayante? Sí, ami ta skucha bo. Bo ta skucha mi. Ok, mi tambe ta ña bo limpi limpi kinanan. Banda nan. Sí. Tin problema ku internet e ora ei. Sí, Na lo ta, Kòrsou. lo ta. Sí, pasobra mi ta risibí hopi bon. Sí. Ok, uh, Jesus, mi un pregunta aki. Set Nijstijl ta puntra pero e ka yega di kai será of no? No, no, sta bien. Mi ta, mi ta, mi ta splika nan tur kos. Se mi di ku bo ta bon ku mi introdusí mi mes un Sí, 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 ta kike pregunta. Ok, nan, mi ta haña kinan zuiver. Ok, Cheyenne, ban, ba, ba splika hoy te na, ban kuminsá di nobo. Ba sali skol, ba bai uh, opleiding di polis mesora. Pero ya komo nos ta bai, ban, ban, kon opleiding di polis ta traha tempu ei, Cheyenne? Wak ta masha importante, mi, eigenlijk bo sa, mi ke, mi ke yega einan, mi ta kaba introdusí mi mes, e ta un Ok, bon. kosa. Anto nos ta bin pa di nan. Sí, So mi sí. tin poko pregunta einan, amo. Mi tin poko pregunta djinan. Ban, ban, sí. Anyway, 87 m'a drenta a cuerpo policial e ora ei, na 88 m'a bai raspa. Raspa ta e team cu ta sòru pa mantencion di e orden cu tin den trafico. Donde nan ta handhaaf tur loke ta trafico, velocidad, hende fuma, core den verboden, pasa luz cora, etcetera. Ei ta raspa su tarea. Despues di nanan, na 89, m'a bai SOD, mi sa cu hopi hende lo ta corda di tempo di Speciale Operatiedienst. Einan ta einan tambe como handhaver atrobe, orden publico. Despues na 90 m'a bai Guardia Policia Rio Canario. Bai traha enanan komo komo polis riba kaya. Na 91 te ku 93 nan a lanta un tim ku yama Speciaal Tactisch Eenheid, ku tabata STE e tempu ei. Si tur hende ta kòrda e tempu ei STE tabata e tim ku mester a drenta ku e atrakadornan venezolano di Banco Maduro den Normandie. Anto mi tabata forma parti di e team einan tambe ku ta orden públiko. Despues di nan a lanta un proyekto pa bini ku reshèrshe den bario. Anto ami tabata un di e trèkernan di e proyekto ei di reshèrshe den bario huntu ku e hefe aktual di arrestatieteam ku ta Jerry Daniel. Nos tabata esunnan prinsipal ku a kuminsá trèk e proyekto ku tabata un sukses pa hopi aña, pero jammer genoeg awor ke no tin mas. Ultimo tabata tin un di e hendenan di bario di ariba aki tabata reklamá dikon no tin e bèk. Pero ta un di kosnan tambe ku nos lo bai traha riba dje, parti di Partido Komun. 93 nan a lanta un team atrobe ku yama Speciale Aanhoudingsteam, ku ta SAT, tambe di orden públiko, tambe mi a forma parti di dje di 93 pa 95, 95 pa 2004. Mi tabata miembro di team di aresto, nos tabata e promé team di aresto di Antillas, e tempu ei no Kòrsou, pero Antillas. Numa nos nos tabata ubiká na Kòrsou, tabata un un opleiding gezamenlijk ku ta di henter Antillas, di Aruba ku Kòrsou. Anto ora Sint Maarten tin mester, nos tabata bai pasobra ta tin di Sint Maarten tambe den dje. Na 95, 97. M'a traha na Warda di Polis Rio Canario tambe, sam sam ku mi ta miembro di team di aresto. 97, 98 m'a traha na Barber, pa bo mira ku mi ta m'a pasa kasi tur kaminda. 98, 99 m'a bin bek Rio Canario, 99 pa 2006 nan a habri e warda di Tera Kòrá, einan ami a bai tambe einan komo esunnan ku ta tin ku bai trèk henter e proyekto di warda di kobe den bario. 2005 mi a bira inspector, mi a bira fiscal auxiliar tambe. 2006 pa 2008 mi a fungi como hefe di e team di Zero Tolerance, cu tambe ta parti di orden publico. Despues 2008, 2010 como hefe di DST, cu ta Dienst Speciale Taken, cu tambe ta orden publico. 2008, 2010 mi a wordo manda Sint Maarten. Mi ta corda mi a bay pa 2008, 2009, 2010, mi a bai pa seis luna, nan a pidi pa mi keda komo lider di un proyekto ku nan a yama Project Operation Trust Uno, Operation Trust Dos. Den mesun aña ei na Sint Maarten mi a yuda duna forma i funshoná komo fiskal ousiliar na tur tres di islanan ku ta Saba, Statia ku Sint Maarten. 2009 mi a bai Saba Fungi komo fiskal auxiliar den un kaso di droga hopi grandi i nos a ronta. 2010 no bin bek, mi bai warda e polis otro banda. Einan nan a lanta e team ku yama Ploeg Sinku, ku su mas resien ku hopi hende ta kòrda. Anto despues di Ploeg Sinku mi a sinta komo hefe suplente aya na otro banda. Anto di 2017 te ku awor aki komo hefe di Bureau Bijzondere Wetten, ku ta enteramente un otro ángulo di loke e polis ta traha tur dia kuné. Tur dia polis ta traha por ehèmpel ku strafrecht etcetera. Na Bijzondere Wetten lo ta traha ku tur kos, prinsipalmente loke ta bestuursrecht. Te mente un ángulo apart, un spesialisatie ta, un área spesial den kuerpo polisial e ta. Anto huntu kuné m'a hasi e diferente opleiding, por ehèmpel di aviation security, scherpschutter, frankotirador, schutter di punt vijftig, explosieven bomverkenner, parachutist. Counter Narcotic Boarding Officer riba Coast Guard, Gemeenschappelijk Veiligheidszorg, Sociologie, Advanced Antiterrorism, Dienst Koninklijke Diplomatieke Beveiliging na Hulanda mes, Cursus Grootschalig Optreden, Officier van Dienst, Crime Scene Investigation, Crowd Management, Persoonlijke Leiderschap, Huntu ku ne tambe strategisch management ku eenvoudig bedrijfsadministratie. Ke men un wrap up liye liye, i kiko mas nunka mi ta isera. Sí, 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 sí. Bo sa ki ta plia, segun mi ta skucha bo ta bisa kos, mi bisa ansi ei ta mama ku mi, ei ta mama ku mi, ansi ei ta mama ku mi. A maka mi hopi djaserka den e trabou aki pa hopi aña, ke men di. Sí, sí. Sí, sí, sí. Dus, Cheyenne, mi ta yando ke tu bai señalnan ku bo ta zona dòbel. Bo sa ki mi ke pa nos ban purba, mi ke pa nos ban purba si bo por Si nos ta, no mi ta brinca jingle den un ratu, anto si nos ta ban o si bo sa color di bo telefon. Bon prueba wak si bo telefon lo por zona mas mihó. Anto asina nos ta continua einan. Awor wak dame un ratu asina aki, mi ta djis hinca jingle den anto einan bo ta bo ta hasi e mesun handeling ku bo hasi awor ratu ei, pero riba telefon, ok? That's good. Okay, okay. Ante nos ta wardando riba Cheyenne. Un bes ke ta bek huntu ku nos, el a pasa over riba su telefon pa asina nos kontinuá ku e kombersashon. Bo mes por a tende te asina leu bo por a sigui el su CV. Aunke ya tur pasá mi ta kere diferente kaminda den kuerpo polisial despues di 34 aña el a pasa praktikamente hopi pero hopi departamento. Ami por ehèmpel mi a tende bisa hoy guardia polis otro banda mi di ansi bèrdat e tabata jefe suplentenan. Cero toleransha ansi mi a kore basta su tras ku cero toleransha. Team di aresto tambe mi a eksperensiá kuné. Guardia polis ta rekordá kon por laga e ta pasa pita mi a ta bai kas e tempu ei òf ora ta bai trabou. E parti di recherche den bario pidi sigur mi ke kombersa un tiki mas detayá ki rato kuné. Diferente parti ku Cheyenne a traha ultimo aña bisa tambe ta un par di aña na Rio Canario tambe mi a eksperensiá eseinan kuné. Ke mindi sigur bastante kaminda ku nos konosele ta trahando anto nos a eksperensiá basta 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 momentonan nan bisa di trabou Momentonan pa ami agradabel tòg pasobra mi gusta e trabou ei, òf mi tabata gust'el, awor ki mi ta mira mi mes komo reportero polisial mas, pero mi tabata gust'el, nos a pasa basta oranan huntu ku Cheyenne, oranan agradabel tambe momentonan menos. Na mi konta bo un kos Cheyenne, mi a rabia masha hopi mes ku bo no, hopi aña pasá un inval na direkshon di Caracas bai i tras di un kaminda nan ei, Anto mi ta pará nun skina nèt nèt pa mi haña un bon shòt bakana yega bisa mi bai fecha aki e e kon por ta 15 aña pasá nei. Mi ta tin gana di manda bo do grande ora eso mi tin anotá bo ambo. Bo laga bo na pas. Ta ku arestá si tim e ta ta òf ku Ku arestá si tim. Ku arestá si tim si si. No ku zero ku zero no sa tin e momento nei hopi no ku arestá si tim si bo a kansa mi un poko. Sí, sí, Usted no sí. se tem, sí, ahí está si team sí, bo tabata poco molestioso pa prensa, pero ya, ta bo trabajo tabata así. Sí, sí. Que mendi no se tengo respetar Peligroso ese. tambe, no? Sí. Sí, sí, sigur, sigur. Ban un tiki, si mi paso un rato riba locual ku bo a splika di bo CV, mi ke para ketu un rato na comienzo, skol di polis, Cheyenne. Anto ami, mi ta korda ultimo bia ku mi a entrevista un korpschef, manchu kuantu tempu pasá tabata ora ku Jules Hilario a sinta un momento komo korpschef, anto den un entrevista na CBA mi di kuné, mi ta sinti falta di mira e polis yega warda, anto e tin ku hisa su man saludá su wachtcommandant sintá einan, nan kita su pèchi, bo ta mira ku tin orde op zaken, e henter e e sociale controle den kuerpo, e koi ta kuminsá for di na skol di polis. Ban un tiki na e tempu ei, kon abo a pasa bo tempu na e skol di polis? Wak, na mi bisa asina aki, bo sa, Javier, skol di polis ku e internat di polis ta un kos indispensabel. Na mi splika esei. Anto, loke no tin mas pa un par di aña kaba ta e internat di polis. Pa nos por, pa mi por duna un splikashon ki ta pasa. Wak, un polis no ta bini for di luna, ni for di Venus, ni for di Mars. Nos ta kue polis for di nos komunidat. Ta e hóben komun i koriente ku ta bai skol, ku a kaba un skol, ku ta skohe pa un profeshon ku ta polis. Anto ki ta pasa? Un dado momento bo tin ku bai train e hóben ei ku e no ta un gewoon burger mas, e ta un polis. Sí, korekto. E ta bira un otro un tipo di burger, un hende ku tur hende ta look up riba dje, un hende ku tur hende ta wak e komo un un voorbeeld. Anto su aktuashon mester ta otro. E tin ku wòrdu di train pa por detektá kosnan ku ta robes i mira nan spontan, sin tin ku buska nan pa wak. Anto ta p'esei bo tin un internat di polis pa e hóben ei komprondé ku e no ta un hóben komun i koriente den e komunidat aki ku por hasi tur kos ku otro hóbennan tambe por hasi. E tin ku tene kuenta ku su profeshon etsetera. E tin ku wòrdu doktriná den un den un forma ku e ta un handhaver, e ta un hende ku tei pa wak ku lei i regla ta wòrdu kumplí manera debe ser. Anto esei ta nos problema ku awor aki hopi bia e pueblo tin un problema ku e polis ku tin awor aki pa motibu ku e no ta pasa den e internat i nana. Ta meskos ku un militar. Un militar bo no por train un militar sin hinkele interno, sin hinkele den kazerne lag'e drumi lanti ideanan pa bo train'e pa e pensa ku e ta un hòmber ku tin ku bira un hòmber ku tin ku muri pa su pais. Bo komprendé? Anto ta p'esei un militar tambe tin ku wòrdu doktriná i hinká internamente un kaminda. Awo ta critica tur dia di berdad e polis eifonan, pero ta e mesun mucha homber cu por ta onbeschoft eifo cu por a siña bon a cana drenta cuerpo policial. E no tin un manera, e no wordo di train con pa deal cu hende y como respeta su mes como e funcion cu e tin cu ta un polis. Kon e tin ku dil, kon e mester ta un voorbeeld, kon e tin ku atendé ku hende eifonan. E ta atendé meskos ku e ta atendé ku su bròdernan boi palu. Meskos ku ta ku tur mucha hóben awendia ta atendé ku tur hende sin rèspèt. Nan tin rèspèt pa hende grandi, nan tin rèspèt pa yu hende, nan ta hasi loke nan ta bon, tur kos por. Anto un dado momento bo ta ña bo ku e tipi polis ei sin e por yuda, bo so bo por kulpa e, pero bo tur kulpa e sistema. Anto ki ta pasa? E ople e opleiding t'ei, pero mayoria no ta den man atrobe di polisnan. Antes opleiding di polis tabata den man e le esunnan ku tabata duna bo les ta hendenan versá tantu den e leinan, den bukinan, den reglanan i tambe ku hopi hopi esperensia di loke ta e trabou di polis ifo. Trabou di polis, e kos importante den trabou di polis ta esperensia, Javier. E kos prinsimpal ku bo mester tin den trabou di polis ku bo pa bo por funshoná na drechi komo un hefe sigur ta esperensia. E ta un trabou ku bo no e ta masha dinámiko. E ta masha masha dinámiko. No ta manera un trabou por ehèmpel di sifra. Awe mi ta awe mi ta pone sifranan riba papel mayan ku Dios ke aki shen aña e sifranan ei ta keda mesun kos si mi no mishi ku nan. Pero hende ta un kos dinámiko, hende ta keda kambia di komportashon tur dia. Anto polis ta traha ku hende, nos ta traha ku publik. Anto un dado momento bo mester tin eksperensia kon pa deal ku e dinamismo ei di e pueblo eifonan. Ke men di bai ku tempu wak bo mester sa kon ta deal ku e hóbennan djawoki no ta meskos ku bo ta deal ku esunnan di 34 aña pasá. Bo tin ku purba komprondé nan, bo tin ku purba wak kon pa komuniká ku nan, anto a base di eksperensia bo por logra esei. E men di skol di polis ta importante pa tin hendenan ku eksperensia einanan vasto di e trabou di polis pa duna lès, anto e kos di mas importante ta e internat di polis, kaminda bo ta train e hóbennan ku drenta Doctrinanan pa nan comprende cu ta polisnan ta y no un hoben comun coriente fo. Nan mester ta un voorbeeld, nan comportacion mester ta otro for di esun coriente cu tin eyfonan. Bo ta logra nunca 100%, pero gran parti si bo ta logra. Si, correcto. Anto, nos tur sa awor aki e sistema di di scol y policia a cambia completamente. A tin un periodo no ta tin ni scol y polis, bo ta corda nan a dal e cera. Anto, segun mi, Segun ami su su informacion dje tempo ey no ta zomaar de dale seria pero politica a pone cu mester a wanta cu henter e situacion di scol di polis aki a habri pero den enteramente un otro forma. Ami no ta polis nunca mi ta kere mi conoce toch basta faceta den e trabao di polis pero bo ta mira cu e polis ta sali otro awendia for di for di opleiding scol di polis entonces esey bo ta mira e ta refleha bek na den den comunidad. Awor bo a splica tambe Cheyenne e diferente kamindanan ku bo a traha. Tin un dje kamindanan ku bo ta bisa ambo esaki ta keda tòg e kos ku ta mas na mi kurason? Wak, pa mi bisa bo manera ta mi pashon, mi pashon, loke mi kurason ta bati p'e, ta e trabou ku mi a hasi 30 i piku aña largu, ku ta e parti di órden públiko. E parti ei ta e parti ku mi kurason ta bati kompletamente p'e, anto ku si mi por a hasiel Te dia mi ba ku penshon lo lo mas yele. Ki ta pasa? Ma perde hopi di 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 subi bai den kuerpo djis pa mi a keda den kaya pa hopi aña. Na apenas mi tabata tin dos aña afó mi a haña chèns pa mi bai traha na TOD, mi a haña chèns pa bai traha na reshèrshe, na tur e kamindanan ei, pero mi no ta E echt e tipo especial den mi añanan mas yong mi no tabata e gai tipo di sinta trae un lessenaar. Como hefe ainda abo abo por bisa Javier como hefe di Zero Tolerance, hefe di DST, hefe di Plus Sinku, tur bo mak mi mei bien riba, semper mi tabata un hefe ku ta bai kaya. Semper bo topa mi team ba topa mi. Bo no ta haña mi team sin mi. Mi tabata den kaya tur dia, tur ora. Ke men di, mi team semper ta ta un backup di mi, semper mi tabata tei pa ora e kos ta dreig di sali un tiki fei man, mi kuele, parele, hink'e den garil bek, evitá e kosnan di sali fei man, sòru pa mi team traha na drechi, wak pa nan no faya, un kos semper mi a siña nan, wak bo no pèrdè rason den bo rason. Pasobra hopi bia bo tin rason, pero bo tin pèrdè rason den bo rason. Anto ta un palabra ku semper no usa. Un palabra ku semper tambe ku mi ta para duru p'e, no por no ta eksistí. Kon si por? Mester tin un forma kon si nos por. Anto einanan bo tin ku mustra bo eksperensia, bo tin ku mustra bo bo abilidat di por pensa kon si nos por. So no por no ta eksistí. No por ta pende flo. Ki ora bo bisa un hende no por ta e kaminda di mas fásil pa skohe pa bisa un hende mi no tin gana hasi. Te mendi loke ta masha importante ta pa semper bo ta move. Enton ami, bo pregunta ta bisa atrobe pa mi kontestá bo, mi kurason ta bati p'e kayu fu. Te inda. Sí, sí. Mi ta haña un pregunta aki nana no. Komo veterano den kuerpo no Cheyenne, kon bo ta kere nos por hasi awor aki pa para kriminalidat den nos komunidat? Pasobra esei ta e problema prinsipal awor aki. Hopi kriminalidat i polis ta traha, polis ta move, pero en realidat e e crimen a subi bira asina cruel cu bo ta bisa casi tin tin momento bo ta pensa cu polis a perde bataya aki. Wak, bo sa Javier, e cos aki ta un cos facil. E ta un cos facil. Bo sa e preguntanan aki ta preguntanan importante, pero bo sa tin bia bo no tin gana di trapa riba yuendo su tenchi. Ami no ta esun ku ta gusta bisa ku un kos ta robes òf un hende no ta hasiendo un kos bon òf un hende no ta sirbi. Ami no ta e tipo ei. Mi ta e tipo ku ta bisa bo kon si nos por hasiel e bon. No puntra mi ken a hasiel e malu, pasobra mi no ta bisa bo ken a traha malu ni mi no ta bisa bo ken no ta sirbi. Mi por bisa bo si kon ami lo hasiel e. Mi ta duna konsehonan, pero no ta tur bia hende ta skucha bo konsehonan. Pa baha e kriminalidat aki ta un kos masha fásil, hermano. Na mi splika bo e no ta kosta sèn tampoko. Pero si e ta rekerí maneho. E ta rekerí maneho di kon bo ta manehá ku bo personal, anto kiko bo bo dul ta, kiko bo dul ta, kiko bo ke logra, ki direkshon bo ke mira e kuerpo i pais. Awor aki kuerpo ta mas di focus riba paga kandela. E no e no ta di focus riba wak p'e candela no pega. Mi ta kere nos tin cu ban focus pa wak pa cos no pasa. Pasobra mayan cu Dios kere no Javier, ora mi bisa bo cu mi a resolve shen caso, ta nifica cu ta shen mas minimal tres riba e shen ei, tres shen hende a sufri. Ta un famianan cu a sufri. Pasobra kada un kaso ta un hende ku a pasa den un kos malu, sea nan a mata un famia di dje, nan a tira un atrako, nan a hòrta algu di dje, etsetera. Nos tin ku ban evitá kos di pasa. Nos direkshon mester ta riba prevení. Ban prevení e kos di pasa. Mi ta kòrda, si mi nabo un wrap up chikitu, abo tambe, abo a bini di di un área di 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 polis, ke men di bo abo mi ta kere bo tambe por sa mesun kos ku nos a lanta konosé kuerpo polisial. Anto Antes, ama drenta cuerpo policial caminda wardanan tabata consisti di plugnan, ora mi papia di plug, ke men di teamnan, tur warda tin cuater team, cu ta traha tres warda pa dia, dag, avond cu nachtdienst. Plugnan cu tabata consisti di diesocho cu dieseis hende pa team. Si mi bisa bo cu awor aki un warda di polis su team ta consisti di un cu dos, Nto bo por maginá bo kaba dikon kriminalidat ta manera e ta. Sí, mi sí, mi sa. Pasobra ora mi bai konta ku Rio Canario tin a subi un wachkomandant ku dieseis hòmbu ta nifiká ku e tin ocho patruya den Rio Canario so. Si bo tin ocho patruya na otra banda, ocho na Punda, seis na Montaña, seis na Barber manera ama kustumá kuné bo Tel nan op bo pa konta kuantu polis bo tin riba kaya ta sirkulá. Awor aki si bo tin un òf dos patruya ta sirkulá rònt Kòrsou na modo di bisa bo tin hopi. Anto outomátikamente e ora ei kriminalidat ta subi pasobra nan ta bisa bo, manera ingles ta bisa bo opportunity make the thief. Ta oportunidat ta krea ladron. Anto ki ta pasa? Si bo minimalisa e oportunidat, anto un dado momento bo ta baha krimen. Anto ki ta pasa? Di e tempo ku mi a drenta dienst tabata tin dos afdeling di reshershi. Algemene Bijzondere Tak, RT, ku BRT ku ta Bijzondere Recherche Tak. Awor aki den recherche nos tin komo 11 pa 12 ku ta 15 afdeling di recherche. Anto ke a pasa ke men di ora bo bai kompara di loke mi a bisa bo ku e wijkteamnan, e wardanan di polis a baha e kantidat di polis ku tin ku kore prevení pafó, anto hisa esun ku tin ku hasi investigashon ifó ora kos kabi pasa. Ke men di, Ami no ta un di esnan ku ta bati man ora kaso wòrdu resolvé. E kaso no mester pasa mes te p'e wòrdu resolvé. Anto ta ei nos tin ku bai bèk. Nos tin ku ban bèk einan. No ta kosta sèn, mi amigu. Awor, mundu a a desaroyá. Bo ta haña bo ku e kriminalidat ku ta grensoverschrijdend, ku rònt mundu ku konekshon. Oké, No ta problema, nos por mantené e ora ei sierto afdelingnan, úniko kos nos ta wak ku nos ta merge nan huntu, ménos personal, pasobra tin afdelingnan den reshèrshe ku ta pasa bo un siman ku no tin nada di hasi. Pero ta hendenan ku ta kobra masha hopi sèn fin di luna. Awor, ban un kos ku ta urgente ku nos tin ku hasi awor aki, mester bin polis pa traha riba kaya. M'a bini ku ideanan p'esei kon nos por ban krea polis pa subi kaya den korto término, pero ya, yo no ta tende. Ata awor aki bo mes ta mira kriminalidat ta keda subi, no tin polis eifo. Kontrolnan ta minimal. Si bo kore di Oostpunt pa Westpunt di Kòrsou, tin hopi chèns ku bo no ta topa un outo polis. Pero no ta e polis, ta tin no tin. Sí. Pero e kos aki, Cheyenne, e loke ku ta remarkabel ta ku, si mi no ta ekiboká, sinku aña pasá mi ta tin un entrevista ku bo, bo a bisa mi mesun kos aki. Anto bo ta kòrda ora ku e gobièrnu aki a sinta Ami a skibiele riba Facebook, Minister di Hustisia no wak koleo politico, hala Cheyenne Gonzalez banda bo, bandi bo, pa cosnan por cambia den cuerpo. Pero Sigur, mi ta lastimamente corda. no ta tin e oportunidadnan aki bou di actual actual gobernacion, anto esey a No. pone cu ya, cosnan a keda mescos of bira pio. Bo a menciona awoy cu no ta falta di cen, Pero tòg ki ora ku bo bira unda ku bo nan ta bisa bo ku e sèn no ta yega. Kon dikon kuerpo ta manera mará asi? Anto ora mi bisa falta di sèn, kuantu bia no ta anto no nan mi no nan mi no bis'é asina laga mi bis'é ku nòmber di fam Yves Cooper ku sosten di ami a yega di kumpra unifòrm pa un tim di polis. Kos ku hopi hende no sa. Un tim di polis nos tabata sigui djaserka, nos a mira ku uniform bai for di orde, anto e kos aki ta hopi aña pasá ku mi yunan no bai buska pasá, so bo ta aña pasá tòg. Nos a yega yuda pa kumpra uniform di polis, anto kita bini dilanti no tin sèn. Pa nos haña outo di polis, ta bai buska outo di polis na Hulanda, ku ta lokualnan ku ta pone un banda, Kòrsou ta tuma nan. Anto mi sa ku tin un vra mas pa bin, un vrag mas ta na kaminda pa wòrdu aki, anto despues nos ta haña nan pará den kurá di raspa. Ki men un kaminda semper bai nos ta kai bèk riba e sèn den kuerpo Cheyenne. Kon nos ta hasi konsientisá ku esei no ta e nesesidat prinsipal? No, no. Wak, ki ta pasa atrobe, ku tur rèspèt pa tur hende, bo mester konosé, bo mester konosé polis a fondo. Bo mester konosé e kuerpo polisial bon pa bo por maneh'é i dirigié. Ki ta pasa? E wiel no ta inventá kaba. Chayanne Gonzalez no a bin inventá nada ni bin bira Superman. Ta gewoon mi por bisa bo kon e tabata ta, ke tabata bon, kiko a bai robes, mi por splika bo e kambionan ku no tabata nesesario, e kambionan ku ta nesesario i kambionan ku no mester a bin nunka tambe den kuerpo polisial. Ku nos, si nos ke drecha e kuerpo bèk, pasobra bo kuerpo ta refleho di bo pais. Si bo pais ta fiman, ta pasobra bo kuerpo ta fiman. Si bo kuerpo ta traha kaki bon manera mester ta, anto bo pais tambe ta stret. Ke mende ta un refleho e ta. Si bo mira bo pais ta sali fimanta pasobra bo kuerpo no ta no ta na drechi. Bo kuerpo no ta funshonando na drechi, bou di un maneho na drechi. Atrobe mi no ke kulpa yu hende ni nada, pero shonnan mi ta magina mi ku tur hende ta purba hasi nan bèst, pero e bèst no ta bon asi si. E no ta bon, e no ta kompleto asi. No ta buska informashon serka esunnan ku sa, esunnan ku por yuda, esunnan ku por duna un aporte. Kon pa nos ban hasi e kos aki mihó? Ki ta pasa? Wak, por ehèmpel, atrobe mi no ke mi no ke bai bèk den e kos ei, pero bo ta kòrda den un bo entrevistanan, si mi no ta ekiboká 2016 bo entrevistá mi, mi ta kòrda, mi a bisa bo tambe ku Javier, si mi no haña un chèns awor aki pa handle e situashon aki, e pais aki lo bira un pais kompletamente for di man ku kriminalidat. Mi sa ku bo ta kòrda kos ei. I ora mi ta sintá kasi kuater aña despues ta mir'é ta bai den e direkshon ei. Kaminda matamentunan a subi, atrakonan a bira gewoonweg kompletamente for di man, etsetera. No a hasi nada pa kuné. No a hasi nèt nèt nada pa kuné. Anto ki ta pasa? Awor aki ta loke m'a trese yegi trese dilanti. Mester tin e manera nos infrastruktura awor aki na Kòrsou a kambia práktikamente totalmente, Javier, den sentido ku tráfiko ta pegando rònt Kòrsou. Unda bo kore trafiko ta pega, trafiko ta pega fe mehinta te anochi riba e luga aki. Ta mardugá ora no tin hende riba kaya so bo por kore un tiki liber. Tur rotonda ta pega. No tin espasio pa bo move pasobra tur alsera ta haltu. E polis ku tin ku bin duna bo asistensia ta den mesun outo ku bo ta kore, e tin ku kore riba e mesun kaya ku bo den mesun trafiko ku ta pega. Ke mende bo no ta haña bo ku un quick response. E ta difícil. Soba dje no tin, anto e tikinan ku tin, tin ku pega den e mesun tráfiko ku bo. Ora e polis bini ku un sirena ku un zwaailicht bo tras, bo no por kita tòg fi riba kaya pa motibu ku el sera ta asina altu ku ta kibra bo ta kibra bo outo. Anto tin bia bo por ni subié. M'a pidi, m'a bisa, m'a yega di trese dilanti ku na lugá di kumpra hopi outo, ban lanta brigadanan di motor pa kada warda. Na aña 87 mi ta kòrda Rio Canario tabata tin un motorbrigada di kual mi mes tabata den. Otro banda tambe ta tin un motorbrigada i Punda tabata e tres wardanan ku ta tin nan mes motorbrigada. Mehinta mi tabata subi shetor di mehinta bai na krusada di Krijtschool enanan pa dirigi tráfiko. Awor aki mehinta mi ta mira tráfikonan ta pega. Ruman no ta wega niun polis pa dirigi un trafiko manera antes. Ta djes 15 minuut bo ta para no, einanan e trafiko ta kla. Pero bon por kulpa nan atrobe pa motibu ku e maneho no ta duna nan e oportunidat di por yega ibou. E kantidat di polis ku tin atrobe bo no por hasi e tipo di trabounan ei. Anto si bo tin un motorbrigada bo sa ku bo tin un quick response bo ta kumpra tipo di crosser Manera m'a mira na Hulanda ultimo manera bo sa ta kaba m'a kabi bini for di Hulanda m'a probecha wak wak kon si nan ta hasiel pa yega i hasi e trabou. Kaminda bo ta sinta na kafeinan por ehempel ariba bo ta tende brum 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 ta bròmer ta subi trapi bin ariba brother. Pasa tira un bista dilanti tur e kafeini bo ta mira dos bròmer ta pasa seki tira un bista nan a baha trapi bek keme un bròmer i bai. E bròmer ei ta subi el sera e ta baha e ta hasi tur tipo di kos. E ta move fácil. Ku un bròmer, ku un patruyo di bròmer, bo sa kuantu área bo por kue den un par di ora? Bo ta kue triple di loke bo ta kue ku un outo. Ke mi mi por pasa den barionan mas tantu bario ku loke mi por hasi ku un outo. Mi ta mas direkto tambe ku e pueblo. Un hende grita mi, m'a tendé. Mi no por keda sin skuch'é. Mi bista mester ta konstantemente di focus pa mi no kai fe bròmer tampoko, ke mi tin ku wak rondó di mi. Ke mendi bo bin ku bròmer na lugá di outo, mas tantu bròmer ku tin outo riba un Kòrsou asin'akí, nos ta bak kriminalidat sigur, pasobra e visibilidat di polis ta bira mas haltu. Pero atrobe nos a kabi invertí den bòshi outo, tur ku aircondition ku radio ta toka duro aden. Sí, korekto, korekto. Mi ta haña un pregunta, ma mira nan a skibié, mi ke mi ke reformul'é pasobra mi sa ku komo mi bo ta polis aktivo, bo ta den trabou ke tu bai, enton mi no ke pa sona nan bisa kos aki bon kla, mi no ke pa e programa ta un programa ku tin ku be krea Diskushon pa mañan ku Joske Bertha tin ku bin bisa mi ku Cheyenne a bai non aktif na kas paso Cheyenne tabata den programa seka nos ta papia over di koi polisial. Pero Cheyenne, bo no ta kere ku nos mester di hendenan ku konosé maneho di kuerpo polisialnan komo korpschef, komo den leiding di kuerpo polisial huntu ku polisnan eksperensiá i te asta nos mester di komo minister kisas eks polisnan? òf polisnan pa tuma e kartera aki paso último añanan kontinuamente ta abogadonan i kompinchinan di partido a sinti komo minister anto e no a yuda ku nèt nèt nada. Wak bo sa bo sa Javier ami tur hende masha stret ke men di ami no sa wòri ken rabia ku mi tampoko ke men di bèrdat tin ku wòrdu bisa anto sin miedu wak sin sin menshoná yu hende sin mustra dedo riba yu hende loke bo ta papia bo tin rason esei komun lo bai mustra tambe ku den e área di hustisia lo mi trese e diferensia. Lo mi trese e diferensia sigur. Wak, tin hende ta brua hustisia ku lei. Lei ta lei, hustisia ta hustisia. Hustisia no ta un sentimentu ta. Rechtvaardigheid, esei ta hustisia, no recht. Wetten, recht, ta lei. Nos ta papiando di rechtvaardigheid ku ta un sintimentu, hustisia, un sintimentu ku ku di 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 eerlijkheid. Esei ta hustisia. Un dado momento igualdat, kosnan na drechi, no tin nada ke aber ku lei. Hustisia no tin nada di aber ku hustisia tin di aber ku rechtvaardigheid. Un dado momento sa kon hasi e kosnan ta masha importante. No ta lei bo mester sa pa bo por maneha e kuerpo. Bo mester sa si kon e kuerpo ta funshoná a fondo, anto kon bo tin ku bai drecha e kosnan i kiko tin ku wòrdu hasi a base di esperensia. Wak, un hefe di kuerpo, mi ta bisa bo por tin hendenan esperensiá etsetera. Pero tampoko no ta ègt nesesariamente, pero trèk hende ku esperensia si huntu ku bo komo bo konseheronan, komo un hefe di kuerpo i skucha di nan. Skucha di nan ku sa nos a pèrdè masha hopi esperensia ku a bai ku penshon. Hendenan ku ami mes a siña for di dje, Manu Rigo Todey, un Shoma Isidora, ta hendenan ku a bai ku penshon. Mi ku e Dortje Duran ku tabata traha na Tera Kòrònto ku mi, ku tabata un hòmber ku mi ta kansa su kabes henter dia ta hasié pregunta. Dortje Largo. Korekto, ta hòmbernan ku a traha na resèrshe kasonan masha grandi mes, traha tur kaminda, traha rònt Antias. Bo tin Red Siliey, gainan ku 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 vasto eksperensia. Nos a laga tur bai, Donny Pardo, hòmbernan ku nos a laga nan tur bai ku nan eksperensia. Kaminda nos por a hasi uso di nan maske ta komo konsehero di hefe di kuerpo. Pero atrobe e rèspèt pa esun ku ta bin djabou ei, ku konosé e kuerpo, ku sa kon ta maneha e kuerpo, ku sa den ki direkshon e kuerpo tin ku bai, no ta hasi uso di nan. Pero komun atrobe mi ta bai, mi t'ei pa mustra e diferensia, Javier. Anto lo mi hasiel e tambe. Sí, e ta e ta sumamente interesante. Minister di Hustisia no ta polis so, Minister di Hustisia ta, sí, Alison, esei mi sa, ta responsabel pa otro otro entidad manera OM i Korte tambe, esei ta lógika. No, klaro, ainda nos no kaba, pasobra ainda mi tin piskalá ku nos por papia riba dje, reklasering, voogdijraad, tur, tur, m'a traha, m'a traha close ku tur. I fuera dje esei Javier, kaminda mi ta awor aki mi ta reuní tur dia ku tur ministerio práktikamente. Mi ta traha close ku Meño, ku VVRP, ku GMN. Te mendi un dado momento Minister di Hustisia tin ke haber ku Piskalá tambe. Nos tin plannan trahá kaba pa Piskalá. Mi tin informashon, mi a sinta ku hendenan di Piskalá pa sa kiko ta e problemanan. Tambe ta kosnan ku nos tin ku resolvé. Nos tin ku hasi uso di esunnan ku konosé Piskalá bon, esunnan ku ta traha den field i bounan ku sa kiko ta e doló di kabesnan, kiko mester wòrdu hasi i kon mester wòrdu hasi. Wak, pa mi ku e parti di Piskalá, Piskalá no ta e trahadó di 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 e bewaker di Piskalá so. E gran parti den Piskalá ta e klientenan, esunnan ku ta será den Piskalá. Tin un problema den Piskalá di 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 agresividat, bringamentu, matamentu, tur tipo di kos. Mi amigu, nos tin ku ban traha riba e parti ei. E hendenan aki mester mas di rekreo, nan tin ku wòrdu. Drechá bèk pa sali bèk den komunidat. Mi ta purba usa palabranan fásil pa tur hende por komprondé mi. Ami no gai di usa palabra difísil ku yo no ta komprondé. Pero nos tin ku ban eduká, reeduká e hendenan aki di un manera ku ora nan sali, nan ta sali un otro un hende. No drenta sali pió. Siña un fishi. Awor aki bo ta sinta será sin siña nada. Ki bo ta sinta henter dia pensa malu ku ora bo sali. Na lugá di invertí bo tempu den siña algu, siña kose, bira bira sastre, krio, karpinté, mèsla, siña fishi. E gainan aki tin ku bai lès, kursonan. Nos tin plannan trahá, ami tin diferente plannan trahá kaminda ku nos por traha ku e gainan aki hasi nan sastre. Mester bini un sistema di un webkamer. Mi e ta un e kos ei ta un must. Naturalesa di hende tin nesesidat. Anto bo no por kue un hòmber ser'el e binti aña kit'é su bida seksual for di dje. E ta bira un mònster. Un hende muhé mesun kos, e ta bira un monster. Ki ta pasa? Nan ta kuminsá rape otro, nan ta kuminsá abusá di otro. Tin ku ta asta bira loko, tin ku ta bira frustrá. Tin hende ku por, tin hende ku no por. Anto ki ta pasa? Mester tin un sistema di un webkamer. E ta purba mantené famianan tambe huntu. Pasobra ora un hòmber kai será ke tin su famia, depende pakiko el a kai será. Tur hende ta tur hende ta burdugu. Anto ki ta pasa? Bo ta pèrdè bo famia. Bo ta pèrdè bo yunan, bo ta pèrdè bo famia. Anto un dado momento mester tin un sistema kaminda por mantené maske ta minimalmente e band, e band entre e pareha ei i e yunan. Pa ora sali nos no tin un problema atrobe di un famia kibrá. Ke Bo sa, bo sa ki mi ke sa, Cheyenne? Bo sa ki mi ke sa? Ta un kompetensia tin entre mando di prizòn ku mando di polis pa wak ken ta skucha ménos e trahadó di e dos identidatnan aki. Pasobra si mi ku e último dies añanan aki no ta kontinuamente trahadónan den prizòn òf trahadónan di polis, e nunka mi a mira tantu wèlga asina den kuerpo polisial. I tur e añanan mi ke men shonnan, personan ku no sa ami ta yu di un un defuntu èks polis ku a traha diestres aña polis, el a traha ku Cheyenne tambe. Ke meni henter mi bida mi sa ki ta kuerpo polisial, mi a lanta den bario di polis ku ta merikano kaba, mi konosé kuerpo polisial den mi planti man. Mi tin masha gana di mira un dje oloshinan ku ta tin kolegá den wak di polis Rio Canario antes ora bo drenta na na verkeersafdeling ei. Bo komprendé kon bon mi konosé e lugá ei. Pero Correcto no. mi ta pone mes ta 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 competencia tin entre dos manehonan aki cu no, nos no ta ban scucha trahador pasobra che yende cosa cu bo ta bisa aki no, ma tende yen trahador bisa nan. Yen Ta trahador berdad. bisa nan, pero nos no ke scucha trahadornan, dicon? Wak, e ta bisa bo hopi na momento cu bo tin tanto sindicato ta representa e mesun area. Ora bo bay conta cuanto sindicato tin ta representa e e e e e area di husticia aki bo ta spanta, hermano. Anto e ta bisa bo hopi, ta nifica cu tin hopi malcontento. Si no sindica no tin mester sindicato, si tur cos ta bon mester un clase sindicato. Sindicatonan ta keda lanta pa motibu cu un dado momento e trahadornan no ta contento, nan no ta sinti nan bon den nan area di trabou. Sea nan derechinan ta wòrdu trapá o nan ta mira kosnan ku mester wòrdu hasi ku no ta wòrdu hasí. Anto mi ta kere ku atrobe komun nos a sinta kombersá, nos ta reuní konstantemente riba e plannan ku tin ku bini kon nos ta ban hasiele. Anto atrobe komun su plannan ta traha riba e área di hustisia kompleto, kon nos ta ban ataká tur tur kaminda pasobra ta un link nan ta ku otro, ta skakelnan ku ta drenta otro. E ministerio di polis mester esun di piskalai, mester esun di reklasering, mester esun di voogdijraad. E mester link tambe un dado momento ku enseñansa. E men di, un dado momento bo tene kuenta bo tin muchanan ku ta drop out, bo tin muchanan ku ku ta bini di un famia kibrá, ku polis ta atendé dja ya bandanan, etcetera. Ke men di, tur ministerio mester por traha huntu, traha huntu, organisá, komprondé otro. Pasobra si no nos no ta bai logra. Nos no ta bai logra. Anto, nos plan ta traha, ma bisa kaba, nos plannan pa hustisia no ta plannan den su mayoria ku ta kosta plaka, ta plannan den su mayoria pa e pueblo aki halo rosea, ta plannan di maneho. Plannan kon nos ta ban manehá ku personal i kon nos ta ban hasi e kosnan otro. Mi tin masha hopi kos ku mi por bisa bo, Javier, pero singun tempu ta bai lo mi saka nan, pasobra mi saka nan tur awor aki, anto bo mes sa. Korekto. Bo menshoná, bo a menshoná den bo karera tantu rishershi den bario Ora bo a menciona cambio di ata berdad, Daniel tabata recherche den bario berdad, ma ba manda mi lee un rato. Pero bo a menciona tambe con bosan a cuminsa cu guardia polis te recorda. Tabata asombrosamente ora mi a tende cu a saca polis fo'i den bario, anto tabata hustamente e mesun gobierno aki cu na inicio di e gobierno a traha un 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 samenvatting di pobresa den bario, anto a usa polis mes pa nan por a bay e barionan pa wak con e cos aki ta. Pero ya polis a wòrdu saká for di den bario kaba bou di e gobièrnu di bou di mano minister Navarro. Komun ta kere ku mester bai bario bèk ku kuerpo polisial tambe mester tin mas kontakto entre bario i polis? Korekto, wak, Javier, ta loke m'a bisa ke men di e visibilidat di polis ta e kos di mas importante. Na New York, no, Nan New York tabata un di e e e e e Merka, e especial e e ciudad di New York tabata un di esnan ku e kriminalidat di mas haltu na mundu. Kon nan a bah'el ku visibilidat polisial. Un dado momento no, no ta por nada Javier, atrobe tin kos ku por kambia anto tin kosnan ku bo no mester kambia. No ta tur kos tin ku kambia den bida. Tin kosnan ku ta bon ku bo tin ku keda mantené. Anto promé ku bo kambia kos, Bai bek den storia, chèk promé ki ta motibu e spiritu tras di e kos ei ku tabata tei promé ku bo kit'é. Pasobra tin un motibu dikon e ta tei. No ta por nada nan tabata tei. Na Kòrsou no, ku mi por kòrda, ban kuminsá di pariba bin pabou. Ta tin war di polis Montaña. Ta tin war di polis Pòs Santa Rosa. Ta tin pòs Dominguito. Tabata tin pòs di mes, tin pòs di Punda. Na Eikwezen i riba nan na Bergaltena tambe tabata tin un pòst di polis. Den pleno Coronet i riba nan Monteberde Bergaltena. Na Eikwezen. Si mi sigui bini, mi ta kue Rio Canario, mi ta kue Grote Berg tabata tin un post, Tera Kòrá, Soto, Barber, Westpunt. Mi tin sigur ku m'a lubidá un par di post. Pero pa si m'a konta wei, m'a pa m'a konta sigur un djes piku post m'a menshoná den e ratu ei. Kaminda wor aki Korekto, nos korekto. tin Rio Canario, Punda, Otrobanda, Montaña, Banda Bou, sinku. Te men di na mo di bisa di diesinku pòs nos a bai na sinku. Kiko bo mes ta verwachtu atrobe di kriminalidat? Ta tin pòs, bo lubidá ta tin wari polis riba Seru Fortuna ku hasi un Sí, tremendo trabou. Shonki. Shonki, Awor ku Shonki. ki Kon meta, por laga? ku ki meta bo ta sera e warda nei, hermano? Ku ki meta? Bo ta Pero ki comprende? tabata e rason di e seranan? Financieramente esei tabata e rason principal pa seranan of Ami ta no pas por motibu ku ta tin dia ku e dia ku Nadia ta subi ku un hende anto Punda tin ku bin traha na dia ku of ta esei tabata motibu ku a seranan? Wak, atrobe si tin hende ta baha ku penshon no, anto bo no ta tuma bek, automaticamente bo ta cuminsa cera warda. Masha hopi hoben ke bira polis. Masha hopi hoben a solicita pa polis. Ainka nan mi ta cora bon bon. Ta tin un solicitud cu rei masha largo dilanti Rio Frio. Puntra cuanto di nan a drenta opleiding. A laga e hobennan bini por nada para den un rei, a registra, solicita, pasa henter un trayecto, caba un tuma yun. Un tuma yun. Mi conoce masha hopi. Cu a acerca mi despues. Keda bel mi, bel mi, bel mi. Manera ami por haci algo. Pero no tuma yun. Ke men ta pa bo mira kuantu hende tin ku lo por sirbi e pais aki komo polis, pero no ta tumando polis. Kuerpo polisial, no mi splika bo ku e ta funshoná. Ta klas klas e ta funshoná. Por ehèmpel, ami ta 87, mi ta bini di un klas di 18 polis. Ora mi bai ku penshon, no, praktikamente den E aña ei pa e aña siguiente, e dos añanan ei, ta henter e 18 polisnan ei ta bai kas. Pasobra nan a drenta huntu praktikamente ku un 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 diferensia di un pa dos aña. Tur 18 ta bai. Tin klasnan di 20. Awor, bo ta haña bo, por ehèmpel, na mi kon voorbeeld di promé ku mi, 85 tin tres klas. 85, un, dos ku tres. Kada un klas nan bo di bisa tin 20 hòmber. Ke men den, ora nan tur ba ku penshon ta 60 hende ta bai kas. Awor si bo no plania kon bo ta sera e buraku nei, anto aki par di dia bo ta sera warda polis Rio Canario ku otro banda ku punta tambe. Pasobra bo no sobra hende no. Bo no sobra hende. Korekto, korekto, korekto. Ke men bo ta Pa kuminsá pone mi pensa plania aki bèrdat, riba pasobra e mi para kantidat ku ketu, ta bai anto kon mi ta mi bai ser'é. Pasobra e hende nei bo tin ku tuma nan pa bo prepará nan no, prepará nan pa tuma over. Ta pa loko bo ta drenta kuminsá traha. Sí, sí, bo a pone para ketu, mi para ketu riba e, pasobra mi konosé hopi dje polis di edatnan aki, bo ta mira nan ta bai ku penshun, bo ta mira nan ta bai disfrutá di penshun, bo ta deseá nan tur kos bon, pero bo no para ketu ku no ta yena e burakunan aki bèk. Awor bo ta Ta kere p'esei bo esaki mester tambe tin konosé ber, kuerpo. sí, bo ta kere esaki tambe tin ber ku finansas, pasobra ora e ya nos a skapa, nos a skapa poko plaka ora nan bai. Bo sa mi ta kere den skapa plaka riba seguridat di hende. Seguridat di hende ta sagrado, espeshal den pagadó di belasting. Mi ta kere den skapa plaka riba seguridat si. Pasobra ta mes kon mi ta bisa mi ta skapa plaka riba bo bida. No ne, ban spa, eh, mi skapa plaka riba remedi tambe anto. No ne, nos ta buska remedi. Bo bira malu muri no. No, seguridad di hende no ta un ko mas importante, pero e no ta importante pa nos pais so, e ta importante pa ekonomia di Kòrsou tambe. Javier, yun hende no ta bai keiru un pais insigur. Tin pais den mundu aki ku bo regalá mi un teket awor aki mi di sa bo ni pa mata mi ta subi avion bai nan. Awor, e e e seguridat ta importante tambe pa esnan ku ke bin invertí den nos pais. Un dado momento ken ta bin invertí den un pais insigur? Seguridat ta asina importante ku asta pa invershonista ta importante. Asta komo turista, i un hende, ami ta drenta un avion bai un pais kaminda kaminda ta insigur ku mi sa ku manera mi bafia e barko, mi bafia e avionnan di mai mata mi òf atraká mi. Ke men seguridat di pais ta mas importante. Ke men bo no por, bo no por, bo no por, bo no por spar riba seguridat. Bo no por spar. E no ta existi. E ta, e ta absurdo. Sí, sí, bon, ta dos, dos of tres área ku lastimamente nos a bira ta spar formalmente den dje ta seguridat, enseñansa ku, ku salubridat. Lastimamente nos a disidí ku nos ta kòrta den e Kon nan e e mas áreanan aki. importante. Nan mi bisa bo, Sí. enseñansa no, ta un de áreanan mas importante di bo pais. Kon nos por spar riba un kos asina, hermano? Kon? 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 Enton nos ke para riba nos mes pia mañan ku Dios ke. Ami ke bai dekoi mes. Pero mi ta laga esei pa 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 mi lider politico, pero mi brother nos tin ku ban inverti sigur den nos hendenan y ban traha. Wak camara aki con ta mas importante. Pero bo mester di e polis fisicamente. Si. Bo sa mai un pregunta ki Nana ta puntra mi ku mirando e hecho ku komun ta para pa pa un laso hopi serka i ta hasta bou di Hulanda ku un un komo ta bisa ku un UPG status, un status di UPG. Bo ta kere ku polisnan for di Hulanda lo por bin duna nos man pa reskatá lokual ku nos ta perdiendo den kuerpo polisial awor aki? Wèl, bo sa, semper semper ta bon i kuando ku bo baña yudansanan, mi ta bisa. Pero eigenlijk nos no tin mester di yudansa, nos mester di hende, nos mester di propio yunan di Kòrsou pa hasi e trabou. Nos mester nan, nos mester di ekspertisio, ke men si nan por yuda nos ku e parti di ekspertisio, loke nos tin mester ta material pa pa hasi e trabou, pero nos tin nos hendenan nos tin hende kapas, si nos pone yudansa di nan dikon no? Pero nos tin hendenan kapas, ami ta kere den duna nos yu Kòrsounan tambe trabou, ke mende nos tin yen mucha yòn ku nos por tuma na trabou, ku nos por hasi nan un bon polis. Nos a, ata nos a demostrá di por traha bon polis den pasado. Esun dje wòkin ta malu, úniko kos su formashon no ta esun korekto manera mester tantu, no ta su falta. E por ta mihó. E por ta mihó ku e kosnan ta in place manera nan mester ta. Pero mi ta kere den. tuma nos hendenan, paso Kòrsou ta Kòrsou. Bo mester konosé bo pais, bo mester konosé e kultura aki pa bo por dil kuné manera mester ta. Kada pais tin nan mes kultura, kada pais tin nan mes kosnan. Semper yudansa ta masha importante, anto si nos por haña hende bin yuda nos, dikon no? Ata nos ata nos ta tumando yudansa fi tur hende, dikon nos no por tuma yudansa for di Hulanda tambe? Úniko kos ami ta kere si den ban tuma nos muchanan hóben i transformá nan den polis. Mi ta mi ta haña otro reaccion aki nan awor aki nos no tin nos polisnan en place pasobra tur tin un kore tras di politiconan pa sera nos nos politiconan en bes di proteha e e comunidad cu tin necesidad di mira e blauw den den bario. Wak, bo sa ki ta pasa atrobe, mi tin mi tin un palabra ta usa ultimamente ku nos tin un problema di handhaaf. Nos tin un problema di control. No tin control riba nada. Niun hende no ta controla loke ta regla cu ley fonan, polisnan no tin e tempo, no tin suficiente, mayoria nan por ta ta bay un problema di famia, kico to nan cu bolbe core patruya, wak cu hende ta sigui regla, wak cu hende ta para den luz di trafico, wak cu yoni ta core den luz para, wak cu yoni no ta core duro, no tin no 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 tin e control ey, wak cu toconan ta cera na tempo, wak cu snacknan ta cera na tempo, wak cu no. No tin. Mesun ku ta pasa ku e politiko. E politiko tambe no tin kontrol. Ta p'esei mes ta logra ora. So yo no ta kontrol'é. Esunnan ku ta kontrol'é no ta hasi nan trabou. Bo ta komprendé? Esun ku ta kontrol'é un dado momento ei te tin ku te esun ku ta kontrol'é tin ku hasi su parti. Anto si e no hasi el, anto un dado momento e polis ta yega tambe. Tu manera nan ta bisa ta bai sinta investigá awor politiko. Sí, sí. Ami, ami ta considera Cheyenne ku den añanan, ami pensa un rato asina kita, 2000 bin ariba, ora ku streanan hel a kai for di cielo na cuerpo policial, cuerpo bira locual ke la bira awor aki. Of tabata e paso pa cuerpo bira locual ke la bira awor aki. Asina politica a mete mucho di mas ku cuerpo, entonces mi referi nan na streanan hel, Cheyenne si ta comprende ki mi ke men kesey, ta tempo ku par tabatin e Ministerio di Husticia kaba, Tabatin partimentu di strea ku botonnan, anto kuerpo a para bira e lokual ku e ta kaminda nos ta awor aki. Mi ta kere firmemente ku nos tin ku ban bèk na un disiplina den kuerpo. Segun mi ta Ronnie Abrahams ta bisa ku semper e sosiale kòntròle mester bin bèk den kuerpo polisial, polis ku polis ta mes kontrolá otro. Anto ami por bisa bo djesei paso den mi anchi kas Si mi konta rato for di for di dilanti di Esperanza Snack i bin aden, mi ta lora unu, dos, tres, kuater, sinku, seis, shete, ocho polis mi tin ku pasa ku ta rondó di mi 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 kas kaminda malanti nan. I ke men di anto nos mes den bario ta tin e sociale controle i masha haltu mes pa nos ku ta yuda e polisnan. Anto den cuerpo policial tabata pasa mesun cos. Ojalá di corazon cu bo yega na sinta un dia riba e stoel ey pa nos ban mira cu bo por hinca tur locual bo ta presenta aki den practica, Cheyenne. Wak, nan ta fácil, wak, no ta, mi no ta papiando nada imposibel, enton atrobe mi ta bolbe bisa bo, Javier, mi no ta inventando nada, mi no ta hungando Superman cu ta mi ta e gai briyante cu a pensa e cos, no, ta cosnan cu ta tey caba, e cuerpo tabata bon un tempo, ama drenta e cuerpo policial aki, mi tabata super orguyoso di ta un polis pasobra ta un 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 drenta un organisacion di respet caminda abo tin cu duna respet, bo ta haña respet bek, tur hende ta respeta polis como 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 e pueblo e polis, pero atrobe tur cos e cos principalmente ta sinta den fundeshi, den internat di polis. Ta einanan e kos ta start, einanan e kontrole, e sintimentu di polis, e sintimentu di e e sirbidó di e pueblo aki, e esun ku tin ku duna e bon voorbeeld ta start. Ta eia ta start. Mi ta haña un pregunta kinanan, bo ta kere ku un mucha ku kai den problema den su hubentut, Naturalmente no cos grave, pero e lo por wordo heropgevoed misschien holandes anto toch join un cuerpo manera cuerpo policial. Con palaga, con palaga, dicon no? Dicon no? Tur hende, tur hende tin derecho riba un di dos, di dos chance, Javier. Anto tin bia ta resultá mihó. Osea ta haña balor awor di loke el a hasi, anto p'e no hasiel mas, anto kon si e por a hasiel bon. Anto lo e bira un bon polis tambe sigur. Lo mi garantisá bo ku lo e bira un bon polis pasobra e sperensia ku el a haña den su hubentut i nana, yu e no por tuma e hasi riba e área sigur ku e a kai p'e. E por komprondé esun tambe ku kai. Ami a lanta den bario, Javier. Ami ta muchu Muizenberg, mi a lanta den Muizenberg, mi a kore tayer, kore, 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 kore skelter, kore rimi baiskel den bario, pia bou. Mi konosé bario, mi a lanta den Muizenberg. Muizenberg ta di link ku Dein, ku Monte Carmelo, ku Suvisan, ku tur e barionan ei. Un dado momento m'a mira hopi kos mi tambe. Ami no mei ku nan, pero m'a mira nan si. E gaine a keda mi amigu ta hasta dia djawe. Nan tur ta respetá mi, ami ta respetá nan. Por ta nan a skohe un otro un kaminda, pero esei ta nan choice. Ami a skohe di mi. Un kos mi ta bisa nan semper, Wak pa nos kamindanan no krusa ku otro, pasobra ami tin ku hasi di mi. So ami ta kome djaki, abo ta kome djei. Pero no ta kita ku nan a keda mi amigu si. I ami un dado momento a lanta mira mucha ku hamber. Nan ta hopi manera awor aki, pero nan tabata yega kome paso antes hende ta biba otro ku otro tambe. Nan ta yega na kualke kas asina kisé ku mucha kayunga e mama ta bira sa ku un kuminda duna nan. Pero bo ta siña komprondé ora un hende bisa bo tin hamber si. Awor si bo lanta den mucha, nunka bo no a mira hende ku hamber, ni maske ku un hende bisa bo tin hamber òf e tin kuminda, bo no por kere, paso bo no por maginá bo ku hende ta lanta no tin kuminda den kas. Paso nunka bo make mei. Te ora bo make mei bo por komprondé. Den mi trabou tambe mi a mira kosnan, Javier, kosnan ku te awe ta hasi doló den mi kurason. Ami a mira drenta kas pa tira un enval, bisa nan ban numa. Pasobra m'a drenta ideanan, m'a topa un kas ku no tin vlur di sement, vlur di tera. Ku kachó ta drumi den e kas, hasi su shushi den e kas. M'a yega un mucha chikitu di ongeveer un aña drumi abou ku un kachó pegá drumi riba dje, nan dos drumi pegá na otro. Den e den e shushi ei riba tera den den e kas. Un dado momento ki bo ta verwachto kon e mucha ei ta lanta mayan? E no e ta lanta keriendo ku e ta mesun bestia ke bestia pasobra nan a lanta meun kaminda tòg, nan a drumi meun kaminda, nan a lanta meun kaminda, nan a hasi shushi meun kaminda. E no ta mira diferensia den e ku ne. Kon bo ta verwachto un mucha asina sikologikamente ta lanta i desaroyá? Nos tur ban traha riba e konei tambe. Nos mester ban traha riba e parti sosial di e pais. Pasobra e parti kriminalidat tambe ta depende wan. Nos por pone kontrol, nos por pone mas hopi polis, pero si nos no atende nos parti sosial di nos pais, anto nos ta keda den mesun problema. Nos ta keda den mesun problema. Pasobra e kriminal ei ta un kriminal ku ta pèrdè kunes. E ta pèrdè kunes. Ke me parti sosial bo tin ku atendé tambe. Bo tin ku atendé, anto bo ta atendé debidamente. Sí. Pa nos finalisá, mi ke bai riba un otro área mas tambe ku ta hopi interesante, paso un dje kosnan tambe nos a lubidá denter e trayekto aki ta dienstplicht. Dienstplicht ta manera verwater men nos ta bisa denter e sistema, tine ainda den un formula ei, pero m'a kombersá entre otro ku Dairon Wiske na kinan, m'a kombersá ku Juni Brigita aki riba nan, ta hòmbernan ku ami mes a sirbi kuné den den kazèrne, anto nan a bira hende ku nan a bira awe den e ramo di militarismo aki. Ami a papia ku parlamentarionan aktual, m'a papia ku minister di hustisia aktual, m'a sòri hinka ámtenarnan ku tin un plan kant en klar den kontakto ku minister di hustisia pa wak kon por hasi lanta asuntu di dienstplicht aki bèk i kombiné ku Hulanda den e kaso aki pasobra mes mi kontaktonan aki na Hulanda riba riba e tereno aki. Pero lastimamente ke no tabata interesante pa ningun hende. Bo ta kere ku dienstplicht tambe ta un faktor ku por yuda nos salba nos hóbennan prinsipalmente ku ta kohe un direkshon robes awor aki Chayanne? Sí, mi wak, mi ta kere un dienstplicht no esun manera ta aktual. Paso tambe mi a sigui hopi djaserka i mi tin hopi informashon di dje. Mi ta kere un dienstplicht manera e tabata ta antes, ku e disiplina ku e tabata tin i e formashon ku e tabata tin pa e hóben e ta hopi importante. Ta masha hopi hóben a sali for di dienstplicht bin bira polis promé ku ami a bira polis i nan a resultá e polis mihó polisnan ku ami a bin topa ku a a a siña mi mes e trabou. Ke men di. Sigur sigur dienstplicht lo ta un un kos hopi hopi importante kaminda e ta yuda sigur den e formashon di e hoben. Sigur sigur. Den parti final aki tin un un área mas ku bo ta bisa bo sa awe sigur mi ke ta ta pa papia riba esaki tambe prome ku nos sera. Wak bo sa lo mi lo lo mi ta haña importante por ehèmpel pa papia over di dje ta un área ya ku mi ku mi tin un par di aña ta sirbi den dje ku ta e parti di di músika i i i i músikonan etcetera. Anto Korekto, korekto. Importancia di músika ta pasobra mi ta sekretario tambe di Instituto pa Formashon Musikal. Anto e ta un kos tambe ku ta yuda masha bon mes den formashon di nos hóbennan. Un dado momento e hóben no ku ta dediká su mes na músika masha poko, masha masha poko, rara ves bo por haña nan ta metí den kasonan ilísito. Kuantu bia bo a yega tende ku un hóben músiko a kai den gara kriminal? Kasi nunka, kasi masha poko. Pasobra e ta dediká, e mundu di músika ta un mundu apart, un mundu úniko, un mundu kaminda bo ta sinti bo felis ora bo ta hasi el'e. Anto, e formashon musikal aki ta yuda hóbennan, nos ta krea hóbennan un dado momento ku por toka un instrumento ku mayan ku Dios ke nan por gana un pan di kada dia for di dje. Anto ta un kos ku nos tin ku ègt invertí den nos pais. Den paisnan grandi, nos nos ku e paisnan manera dje serka di nos Venezuela, e tabata gewoonweg un un komo ta bisa un verplichting, un obligashon pa tur hende siña músika. Anto ta masha hopi hende tin ta biba for di esei. Ke men di un dado momento bo perde trabou den bo area ku bo studia bo por hasi músika. Músika ta un kos ku nunka no por stòp. Hende no mi ta magina mi un mundu sin músika. Ke men di pa mi ta masha importante sigur pa den futuro nos ègt ban invertí den e formashon musikal den nos pais akinanan kaminda nos por krea hóbennan tambe ku ta dediká nan mes na músika ku tambe ta un profeshon ku tambe ta un profeshon ku na un edat hóben bo por yuda bo mes, yuda bo famia tene kabes Sigur, sigur, sigur. Sigur, sigur. Sigur, sigur, sigur. E parti aki ta un parti hopi importante. Mi ta kere abo komo sekretario di di instituto aki, un institutonan ku ta ku ta lucha, bati kabes formal pa tene kabes riba awa, paso nos no ke rekonosé instituto aki ya pa hopi aña kaba. Segun mi, un dos tres aña pasá e gobierno a yuda ku algu den pa e instituto aki, pero despues atrobe bo ta bole kai for presupuesto. Mi no sa e presupuesto ku tin pa wòrdu tratá awor aki den Staten, kon ta pará kuné, si e ta riba dje si òf nò. Mi no a lesa e pida ei ainda, pero lo ta sumamente interesante pa wak si e parti aki tambe. I mi ta imaginá ora ei, konosiendo abo i tambe Giancarlo Hernandez den Partido Komun, e parti músika ei. Ai ke Sorun tambe. Ai ke Sorun tambe, ke signifiká ku kultura ta bon representá den músika i kultura ta bon representá den Partido Komun. Sigur, sigur. Mi por gaña den e ultimo aña, mi por bisa ku e minister di hustisia aktual tambe a a yuda ku e parti ei. El a komprondé bon, el a yuda te kaminda ku e por, pero mi ta kere ku e tin ku bini di mas ángulo pasobra e ta yuda sigur. Wak, nos a topa nos ku famianan kaminda ta nos a buta sèn huntu hinka kuriente den kas nei. Tin de hóben nei ku mi por bisa bo despues di dos tres aña ya nan a kuminsá toka te ta nan mes ta yudando nan famia, tin ku ta programá muzik, tin ku ta traha jingle pa radionan, traha diferente jingle kaminda nan a forma nan mes musikalmente te nan ta yudando nan famianan bayendo skol tambe no. Nan mes pagando nan skolnan, trahando jingle, tokando etc. Ke men di pa bo mira e fruta ke kos ta trese. Ta un hoben menos riba kaya, un hoben menos den mal kaminda. Ne? Señor, mi ta haña, mi ta haña un reakshon aki nan. Nan mi lesele pa bo. Hopi agradabel papia òf di skucha lokual ku tin awor aki den den riba nos página, pasobra Chayante ta su informashon den otro forma. E parti aki di Partido Komun tabata interesante pa por a ser konosí kuné. Ke men di Sumamente interesante di por a kombersá ku bo awe. Anto mi sa ku lo no ta e último bia ku nos ta be kombersá. Mi ta be buska awe, pasobra bo sa ku mi ta basta bon den file. Mi ta be buska nos kombersashon di 2016 pa mi share aki ratu. Pa hende nan mira ku loke nos ta papia awe, nos ta papia un tempu kaba. Nos ta papia tempu aya tambe hopi, mi ta kòrda ku bo a bai Colombia, bo a mira kon Colombia a para kriminalidat. Anto ta un kos ku bo a bisa mi ku nos mester por Mi tin tur e dokumentonan, mi tin tur e dokumento i videonan di kon el a wòrdu hasi na Colombia, mi a asta haña, mi a asta haña sponsorship, mi ta kòrda e tempu ei, pa di parti di e e munisipio di e e e provinsia, mi ta kòrda di Colombia enanan, ku tabata e kos ei tabata Medellín si mi no ta kibuká, mi tin en ieder geval ku a bisa ku nan lo Finansiá henter e proyekto di bahamentu di kriminalidat ei konforme e e plan di nan ku nan tabata tin. Mi tin tur e dokumentonan, tur e videonan, tur e presentashonnan. Mi tin nan ketu bai. Tin nan ketu bai. Sí, sí, mi ta kòrda esei. Sí. E Cheyenne, danki ta ta huntu ku nos awe. Esaki ta promé edishon di programa di tur siman riba djaweps ku Partido Komun ta seka nos. Mi no sa ainda ken te otro siman ku Dios ke, pero nos ta ban kòmbersá otro siman tambe djaweps ku Partido Komun. Thanks, anto mi ta spera ku ya, abo ta konosí kaba. Normalmente den final mi ta puntra ki number bo ta riba lista, pero abo ta homber number tres, manera mas skibí den e teksto djawe, karta tres di Komun, anto abo ta para, pa si dado kaso boso mester drenta gobernashon, nos sa ku Chayenne lo ta e próksimo minister di hustisia pa Komun. Amen. Mi ta yama un danki tambe na bo, Javier. Mi ta yama danki tambe na tur esunnan ku a skucha nos, e pueblo di Kòrsou, esun di Hulanda, rònt mundu, tur kaminda ku nos tin nos yu di teranan, nos hulandesnan ku ta skucha nos. Mi ta yama un danki na tur hende. Anto, un sirbidó semper, te men di konta ku mi semper, un hende transparente, eerlijk, hustu. Esei ta importante. Danki. Sí, esei ta sigur sigur. Ey, danki. Shona, nos a conversa cu Gregory Cheyenne Gonzalez, kende ta representante di Partido Comun, e number 3 den e caso aki proximo eleccion pa Partido Comun. Mi nos bisa bo tur djaweps nos lo tin un invitado di Partido Comun cerca nos riba e plataforma aki di entrevista cu bo por atende. Hopi idea, hopi conocemento, hopi experiencia, 34 aña den cuerpo policial, mi ta kere cu e e e E kara aki no ta unu deskonosí, pero sigur su konosementu nos no por lag'é bai. Pasobra ora bo konta 34 aña Cheyenne ta gay yòn mas ku ta kanta ya. Ke men Cheyenne su edat ei anto mi ta spera ku nos no ta bai pèrdè Cheyenne for di kuerpo polisial promé ku e haña chèns di sigui krese aki, ku ta e último fase ku e tin gana di sirbi komunidat, na mi bisa den e ramo hudisial ku ta Minister di Hustisia. Cheyenne sigur ta un di esnan ku konosé manera mi a bisa kaba henter e kadena aki. Anto, si dado caso abo ta un dje votabonan di comun, bo sa cu e lo ta e proximo Minister di Husticia si comun mester tuma e cartera di Husticia. Esaki ta tur cos pa awe. Natalie tabata hunto cu nos awor ati, pero el a sali bek. Mañan cu Dios ke nos ta pendiente pa otro programa sumamente interesante. Mi sa cu djadumingo awor no tin programa, pero djasabra si. Hende nan a gusta e cos den dia. Ke men di djasabra nos ta bai tei trobe den dia. No, djadumingu nos ta bai tin transmishon for di Kòrsou. Djasabra nos lo bai tei den dia pa tene abo un tiki skèrpi riba kosnan ku ta pasa na Kòrsou. Mi ta bai wak si djasabra mi por haña ompi trobe for di Boneiru pa nos bolbe kòmbersá kuné djasabra meinta. Pasobra mi a mira ompi ku un plachi ei ku e ta mi sa ku e ta ban ta ta bira lider politiko di di Kòrsou di nos tur laga mi sa pero nos ta ban tin programa djasabra mainta tambe próksimamente ke men di keda ku nos keda join nos kontinuamente keda vòlg nos página awe mas un pregunta riba Facebook mas un pregunta riba nos página anto mi te ainda mi no a haña kontesta di e pregunta aki na mi buska e pregunta atrobe um ta un palabra ku mi a komprendé ku a wòrdu bisá ayera. Anto e palabra aki mi ke pa nos hendenan bisa mi kiko e palabra aki ta nifiká. Um, yuda mi, yuda mi. Na mi pidi mi redakshon duna mi un man aki ta tin di aber ku outonomia. Ke palabra ta ta atrobe? Outonomia, outonomia. Um, Autonomia, ke palabra tabata atrobe? Um, tanten mi ta pensando, Somalia djadumingo lo ta 5 or, segun mi di Kòrsou e programa lo ta kaminda. Diesunor di nos aki na Hulanda e programa lo, e lansamento di e partido politico nobo lo ta. Um, anto djasabra si ta parti meinta di, of merdia di nos aki na Hulanda. Pero laga mi sigui buska un rato asina aki. E e autonomia, ke palabra tabata? Wak riba e pagina di entrevista ku pa mi. M'a lansa un palabra nobo awe ku m'a komprendé ayera tabata den autonomia híbrido. Autonomia híbrido ta un dje palabra nobonan ku m'a ser konosí kuné awe. Anto Puki tambe a menshoná un palabra ku tambe Puki a siña nos konosí kuné algun dia pasá. Autonomia híbrido ta un palabra ku boso a tin splika mi ke kos aki ta nifiká. Do Puki a siña nos. konosé e palabra jojonomia. Pufki, den nos próksimo entrevista, abo tin ku splika mi ki ta nifiká jojonomia. Pasobra palabranan ku ta wòrdu inventá den periodo di kampaña, nan ta sumamente interesante pa nos tende kon i kiko esakinan ta nifiká i kon bin ba inventá e palabra aki. Esei ta e kos di mas importante pa nos sa. Si, Nat Holland, autonomia hibride Si hibrido, si. Um, laga mi sa ta kiko e koi ta nifiká esnan ku sa. So mi no konosé e palabra ei. Sigur den e forma kompleto ei, outonomia hibrido òf hibride, bo sa laga mi sa kiko esei ta nifiká. Ey, shonai sa keda tur kos pa awe. Laga mi abo danki di tabata huntu ku nos. Uh, i te mañan ku Dios su poder di bo página Entrevista ku. Chau, chau.